barang ini. Cepat. Hoi, ke sini! Cepat, cepat, letakkan ke sana. Cepat, letakkan ke sana. Iko ni ha, ambo paralu langkueh sa-on, buah palo duo on, lai buliah ambo tuka jo cincin perak ko ni? Buliah ni, ambo alun punyo pulo cincin perak tu. Uni, ni manuka apo Uni? Ado cengkeh, kayu manih, buah palo, ado kunyik lo ni. Apo dek Uni? Ambo paralu kayu manih samo cengkeh, Pak. Bisa ambo tuka samo tuduang ko, Pak? Buliah Uni, bara dek Uni? Agak 2 ons, Pak. 2 ons ni, jadi ni, iko yo ni. Makasih yo, Pak. Nio manuka apo, Uni? Ambo paralu buah dama saparampek kilo. Bisa ambo tuka samo tuduang iko ni? Bisa, Uni. Ambo sadang paralu pulo tuduang tu ni. Badan